Mahiroi nupi macha amada makut sangluba ben driver sahi mapan thabak subagi jail da phadok pi khre. Ngasi dagi na sahi mari romgi mamangda school gi ben driver amana sahi manga tangai dibi satri amabu sexual assault tawrubagi damag special judge fast track special court number 1 Manipur S Imocha Singhana Jun Taragani Panda U/S6 Prevention of Children from Sexual Offense POCSO Act 2012 ki makhada conviction pi ki bagi matungda ngarang court asina accused ben driver ase chahi mapan ga tha ama numit taraga taruk ni jail da thabak subagi phadok pi ki baga loina na lupa lising taragi fine oina thihan khre court na sentence pi khraba ben driver adugi maming na Irom Rakesh Singh chahi kunga mapan apokpa Irom Nauba Singh kauwe Lamboy Khongnang Khong mamang laikai dagi ne Irom Rakesh na mahaki mathakta hairiba court asina case asige trial lawraba matung haukiba June 15 da open court masa present oiduna mahaki conviction order adu laukthokhe ngarang hairiba court asida Irom Rakesh Singhana judicial custody dagi police na puthoraktuna mahaki sentence hearing adu open court tahan khe loina na mahakasi maralgi matungina chahi mapan tha ama numit taraga taruk 2031 gi August manga fauba jail da thabak subagi phadok pi khe court asigi sentence order aduna child victim amade imung manunggi condition sing yenglaga state government na victim compensation fund natraga atopa scheme natraga U/S357A CRPC gi makada semduna thamba phandagi lupa lakh ama compensation oina numit kuntrani gi manungda pi na ba government direction pi khre aduga conviction phangkraba accused asina mangonda impose tawriba lupa lising taragi fine pi bangamdrabade makata na tha ahum laigadabani haina order asina makata re official oiba case asigi report matungina Irom Rakesh saukiba 2018 gi April mangada Lamphel PS na mahaki mathakta victim oiribi nupi macha asigi mamana complain ama langkhalakpadagi madugi matungina phabane victim gi mamana police ta tharakpa complain aduda accused oiriba ben driver Irom Rakesh Singhabu mahaki ben aduda matam aduda GC CRPF Montessori School Langjingda class KG khakta tamlibi mahaki machanupi bu school aduda thindok thinjin tawhankhe accused asina hokiba 2018 ge April anida victim nupi macha amasung school adudagi atai chhatra chhatri sing mayum da thiluraba matung victim nupi macha ase iroi loibada thamhauduna accused oidiba ben driver asina ben manung da sexual assault tawki haire sexual assault tawbagi thogdok ase chahi nauribi nupi macha asina mamada numitugi numidang da wari oina likhe tungda victim nupi macha ase rims ta puduna medical examination tawbaga loinana treat sing tawki haire mathangi numitta accused ben driver asina victim nupi macha ase school gi damak lawba lakpa matamda laikai gi maira paibi sing amadi club ki member sing yauna wahung pahong chathabada accused ben driver aduna masagi maral yajakhe lale haina haijakhe tungda mahak asi Lamphel police na FIR pansinduna 2018 gi April mari da fakhe loina na case ase women police station Imphal West WPS IW da sinaduna accused asigi mathakta FIR number 5/4 2018 WPS IW U/S6 POCSO Act 2012 palaba matung tha tara numit taraga marini judicial custody da laidaba matung court na 2019 gi February taraga nipanda bail da thadokuna lakpane accused asina judicial custody da lairingai manungda case asigi ayona accused asigi mathakta 2018 gi August tarada charge sheet court thangalakhe loina na 2021 gi June kunmathoi da supplementary charge sheet amagasu thangalakhi baga loina na accused asi mara laide haibagi damag mahaki mathakta court ta session trial chathaba hauke loina na trial manungda prosecution witness taraga nithoi gi statement sheet court na lauke aduga special judge fast track special court number 1 Manipur na trial ase loiraduna June taraga nipanda accused asi mara laide haina laukthokhi bane aduna ngarang conviction hearing chathaduna accused asi gi conviction order ase open court accused masagi mamangda laukthokhe pawasimak atopa se phong amadana chahi tara thabak subagi phadok pi khre chahi nauribe nupi macha ama phamlan bagi case amada kumja 2018 dagi YL chathaduna lakpa Irom Rakesh Elias Nauba court na chahi tara thabak subagi phadok pi khre first track special court number 1 ge special judge Salam Ibo Machagi court na MUSC POCSO Act 2012 ke section 6 ki makhada mara laire haina convict pi khiba laikhrabane case ase High Court of Manipur gi order matungin na special court POCSO Imphal West ge special judge first track court number 1 da transfer tawrakhibane Irom Rakesh lupa lising tarage fine thibaga loina na kumja 2031 ge
August manga fawa jail da laigane karigumba senpham asi thidragadi makha tana tha ahum amaga jail da laithagani haire. Miyoi asi kumja 2018 gi April marida faraba matung kumja 2019 gi February taragani panda bail da thadokibasu laikhrabane. Panba yabadi mara lairaba miyoi asina victim gi apokpasu chahi asigi May 18 da hatna bohonaram kiba laikhrabane loinana atai ko accused singsu hauji bail da lairibane. Amarom da court ki maikidagi Manipur lengakta victim asigi oiriba wakhal gi awaba sing amade thengnariba khudong sadaba sing asibu mateng oinaba lupa lakh amagi senpham su compensation oina pigidabani haina khangan khe. Hairiba compensation gi senpham asi order asi phangba numitage numit 30 phawgi manungda victim gi imung da yahungadabani haina su makha tana palle. Sakhangdabasingna true caller da CM gi Ming photo Sijinnaramle. Sakhangdaba miyoi amana true caller da Manipur gi Chief Minister Nongthongbam Biren gi photo amadi Ming lana sizinare haire. Chief Minister gi Facebook account da thagalakpa post amana hai khunai gi mayokta leiba miyoi kharana CM masa gi photo amadi Ming ase true caller application da mobile number 8099773119 asida aran mabong da sizinare haire. Hairiba number asi mahaka mari leina de maramasina karigumba number asi dagi call laklabade miyamna police da pau pibiyu haire. Sarkar na paikhaliba thabak sing lana uhana bohona riba media sing CM na warning tawkhre. Miyam na gyan tadrabade DC sing na logi matungina enforce tawgadabane Chief Minister. Lanai TV channel semlaga amadi pause ama anida government na tawriba afaba thabak sing miyam da lana uhana na bohona riba sing khudak talem na ba Chief Minister na warning tawkhre. Loina na miyam na gyan tadrabade district sing gi DC sing na logi matungina enforce tawgadabani haina Chief Minister N Biren na Ngarang Imphal East District Sem ki bachahi kun mga mapung parak pagamari laina na porompata laiba DC Office Complex ta pangthokiba Silver Jubilee thoram amasung District asigi nauna sagadaba Mini Secretariat Building sangabagi thoram da phongdokre. District Administration Imphal East na sinduna pangthokiba Silver Jubilee celebration aduda chief guest ki warol piraduna Manipur gi Chief Minister N Biren na hai kanagumba miyoi ama anina TV channel ama semlaga maram chadana niyom gi wangmada sarkar na tawriba afaba thabakpu pangsayda saiduna sarkar na paikhaliba afaba thabakpu miyam da lana uhona na bohona ba khudakta tokpiyo madugumba TV channel aduge thawong adu laingak na tumina yengdun laiba ngamlaktaba yai. Chief Minister Biren na makha tana hai Manipur da hojik media house pangling da lingkhalakpa TV channel ama semlaga sarkar na paikhatpa thabak thoram gi matangda issue ama oina sagatuna puthokuna TV discussion tawbada nakal namatagi oiba mawong da sarkar gi maikidagi mari lainaba expert yahundana sarkar na tawba thabak pu aran ba tahana na bohona ba TV channel khara thorakpa si laibak thebane masi tawbigano adumna sum torokpada sarkar na tumina yengduna lairakloi. CM na Thobal amasung Tengnopal District Police da case award khusina khre haukiba June 10 ga mari da Thobal District ki Moijing mini bazar da heroin brown sugar sungpham ama thugai ki baga mari laina na Chief Minister na ngarang Thobal District Police da lupa lakh 9 gi case award khusina khre. Thobal District Police ki SP Jogesh Chandra Haubijam na District Police asigi mahut sinduna case award ki senpham adu laukhe. Tengnopal District Police na lupa crore chamaga kuntaruk lomgi value oigadaba drug sungbada sizinaba Crystal Med yauna brown sugar amasung WY tablet sing fakibaga mari laina na Chief Minister gi maikidagi lupa lakh 8 ki case award khusina khe. Case award adu District Police asigi mahut silaga Tengnopal SP B Golian mang na laukhe. Hospital gi award apasing yangsindrabade khongjang changsilaga nei Bisnupur District Hospital asi award apana pikthalle hospital asigi award pa doctor nurse amasung equipment sing July 10 ga mga fawbagi manungda mari lainaba authority sing na yangsindrabade July 10 ga taruktage makhal makha kayagi khongjang sing changsilagani haina United Development Committee Bisnupur gi mihut sing ngarang hospital asigi award apasing yangsin basat ki bakhongchat amaga mari laina na phongdokre. NH37 da landslide na miyoi samnga hena khulda amasung lambi da panduna laire. Haukiba numit kharani asida nong lepta na taba na maram oiraga National Highway 37 Imphal Jiribam lambi ki tongan ba mafam kayada landslide thoktuna passenger kaya manak nakpa khul amasung lambi da ahing yarek na duna laire. Sheikh Nurul Hassan Health Protection Mission gi makhada miyoi 12 hena surgery tawduna tengbang pikhre. Laumi sing na puthokpa phau lausinana ba mifam pangthoktuna khanakhre. Manipur gi cheng napsagi oina sisinana ba budget lupa crore yangkhai haplaga ne susindro phau amade chengi mamalasi kaithel gi sengdai bi sing na leplamme maramaduna Manipur da lariba sengdai bi sing na amukhanna cheng phaugi mamal lepagi khudong saba du phanglagani haina Cape NPD Minister L Susindro na phongdokre. CM da haisi thoksil na tha amada miyoi chamagi mathakta khudaki oiba mateng piba ngamle. CM da haisi sel gi piriba toll free number
9534 795347 asi suti numit thamdana ayuki pung 8 tagina numidang wairam pung 8 phauba hangduna miyamgi telephone oktuna tha amada miyoi chamagi mathakta khudaki oiba mateng pangle gari registration tauba number plate napa smart card sabada dealer singna gari lairiba customer singdagi senpham hena laure manipurda kanagumba gari ahanba laiba customer amana transport department da gari gi registration tauba number plate napa smart card sabana chingba taubada thabak sinba amasung matam hena changbagi awaba kaya thengnariba adu laihandanaba manipur sarkar gi transport department amasung gari yoliba authorized dealer singi marakta yanaba magi makhada dealer point registration thamliba duna customer singi yaifanaba thabak tawrakpagi mahutta asengba gari gi registration tauba number plate napa amasung smart card sabana chingba taubada changadaba senpham dagi ahenba senpham sauna laure haibagi wafam customer singdagi phongdok narakle Imphal East District ke mini secretariat sanaba urep uyung tamkhre lambi gi matai da lam khopsin basing kanamata gi wata dana takhayo chief minister Imphal East District lingkhat ki bachahi kun manga mapung pharak pagi silver jubilee thoram ga mari leinana district asigi mini secretariat complex sanaba gi damag ngarang manipur gi chief minister nongthongbam birena porompata leiba DC office ta urep uyung tamkhre lambi gi matai da lam khopsin duna chathok chasin tawbada khudong sahandriba amade khudsem gi oiba ising isau thohon bagi masak uheliba singase kanam tagi wakata da takhainaba chief minister na DC da khangan khre night shelter home sahi manga mijeng changludrabagi tungda haujikta laingak na legal suit tawni hairakle Imphal East gi Dingku road ki awang thang basarukta manipur laingak ki labor department na senyam puthoktu na labor singi damak sakhiba night shelter home lanai miyoi na ka sandok pagi mamal saraga leramba sahi manga mijeng changludraba tungda haujikta laingak na miyoi aduge mathakta legal suit tawgani haina phongdorokle lamdam asige sinmi singna thabak sururaga numidang athengbada mayum hanbada khudong chadraba matamda ahinga makhak yarek pham pina bage pandamda sahi taragi mamangda matamdugi laingak na sakhiba night shelter home ase sahi kayagi mamangdagi lanai miyoi amana ka sandoktuna asan man sadunu leide habagi pawama pawsi asigi ahan balai maida phongkhe hairiba paw aduga mari leinana ngarang city convention da pangthokpa thoram amada Paumi singna Manipur laingaki labor minister Haikham Dingo da wahang hangbada legal suit tawbagi wafam ase minister na phongdorkhibane yum manga maina tumna chakre laibak thiba thokdok singi manung chana hokiba June 18 gi numidang pung 9 ga minute 13 rom taba matamda Senapati district ta leiba Saitiam industry amadi mapan suba MR manakta leiba Taphau khulda yum manga maina tumna chakre haire phamina bada yaudaba lai pukhiba sing lakadabane ukal khurai gi lining thok puthi barau bagi lai lam thokpada tawhaidaba mawongda laibu laibak thamduna chathagiba thawong adugi lai pukhiba singna ukalga phaminabada yahugdaba sing ukalgi loisangda laktuna wakhal taminagadabani haina umang lai kanbalubgi convener mutum manitona phongdorokle modi gi BJP lengak farm bill ahumge mathangda agnipat scheme da amuk khudi thigadawribra Supreme Court of India da agnipat scheme singnarakle Haukiba kumja 2014 dagi laibak asigi YL chupli pairakiba Prime Minister Narendra Modi na lusinglagliba BJP gi laingak na laibak sigi lairaba laumi singi chakhut thaurangi thabak ni haiduna farm bill ahum puthoktuna nampuda chana hanana bohona rubada laibak sigi tongan ba mafamda bill ahum sigi mayokta laumi singda natana miyam hupna leblakhiba amasung laumi chatret lomgi thawai mangkhraba matungda bill ahum sida khudi thiduna handokraba BJP gi laingak asi handak amuk hanna Agnipat scheme dasu khudi thigadawribra haiba wahang chongthorokle wahang asi masamaksu legal practitioner ama oiriba ML Sharma kauba advocate amana petitioner oiduna India laingake Agnipat scheme asigi mayokta Supreme Court of India da public interest litigation PIL ama file torokpadagi thorakpane Churasanpur da mayang ama hatkiba NRFM na claim tawrakle tha asigi taraga taret ki numidang pung 8 lom taba matamda Churasanpur ge Salem Bank da dukan phamba Bihar dage Anand Gupta kaubam yoyama nongmaina kaptuna hatkiba du National Revolutionary Front Manipur NRFM nani haina claim tawrakle lona thingkraba lalaglup asigi Central Headquarter gi Information and Publicity Secretary Sana Jawba maitaina khuyek piduna thadorokpa cherola mana hai thogdok adu thoktringegi matam kharagi mamangda dukan asida makhoina tawriba yungang amadi drug lalonbagi thabak adu toknaba nongmai kapsinduna khanganba laikhrabane Manipurda mapalamdagi pusilakpa yungang lalonba kayagi makok oiriba agent kundagi hena yungang pusilaklibane loinana aron badrak ki kaithelgi mapu oibagi damak NRFM na Anand Gupta bukaptuna hatkibane aroibada tabiriba pumnamakpu thagatjari